tsunami. Ej waḷọk, kwō lale armej eṇ. Im lale armej eṇ. Eñeṇ armej rej lukkuun struggling. A iar kūtloḷọk er. Iar ba, ḷapio, ḷapio. Ewōr ilo tsunami. Eṃōj. Naan ko reḷḷap, kwōnaaj jeḷā, iar roñjake June, etan, B78. Iar roñjake B78. Ej meḷeḷe ko reḷḷap. Im radio station in, I mean, news in, ej ñan inform e kwe, ke ewōr bar elukkuun kōktoto. Brain, I mean, not brainstorming, ej bar storm. Ḷaḷadik raṇ rej bar talmatoḷọk. Kwōn jouj im lale er. Uwaan petrol eo. Lale er. And as you guys see me, I'm struggling, standing right here, straight right here. And you see this wind pushing me out of here, and, you know, you see the end, which is called it A. Kōbbōi. Kōbbōi is similar to A. So, yeah, the wave is gonna go up. Maybe we're gonna wait a few minutes from now. As you can see downtown right there, it's full. As you can see, ajeltōk eo, it's a tornado. That's a big tornado, like a big ass tornado. So, it's gonna cover all of the, so, for more exciting video, thanks for more exciting